Juana, ¿cómo está usted? Bueno, yo no me ve como me ve. Yo te veo Entera siempre. entera. Pero tú eres eterna, Juana. Bueno, no me he hecho cirugía ninguna. Nada. ¿Y esa risa? Está para el daño. No, tú no te has puesto ni silicona ni... No, hombre, no. No. Que va. La naturaleza siempre me ha mandado, no bonita, ¿sabes? Pero siempre hay otra más fea que yo.